Witam was moi roztomili. Dzisiaj kolejno tajla przygód Johanki w branży hutniczej, kierunek potem zmieniła na inkszo, a jako to musicie posłuchać. Przepraszam za niektóre potknięcia i przejęzyczenia. Krista czubówno, że nie jest. No ale jadymy do tekstu. Wiecie, jak ukończyła studia na stare lata i teroski wysokie wykształcenie, żech miała, pozwoliło mi to zmienić praca. We życiu trzeba się rozwijać i iść do przodku, a nie do zadku. Spółka w Downej Hucie mała panew. Poszłam w 2008 roku do spółki w niedalekim Ozimku jako zastępca głównego księgowego. Był tam mój stary prezes ze huty, który mi pozwolił rozwinąć skrzydła i zwiększyć doświadczenie zawodowe. Moją przełożoną była pani Iryna, która była super fachowcem. Były tutaj fajne dziochy: Klaudia, Ania, Kornelia, Jola i Bożyna. Robił tutaj też mój kamrat Marek i kamrat Waldek. Do pracy podwoził mnie pan Ewald. Ale wiecie, jak to jest w robocie. Nieraz trzeba było zostać i na Ibersztundy, a moja robota było 30 minut z buta na stację PKP w jedną stronę. Strachała się trochę, droga wiedła według starych tajli huty, które stały się samodzielnymi spółkoma. Było nieprzyjemnie i miała lęk łazić po cimoku, zwłaszcza zimą. Zakup limuzyny Deutiko. To mnie nakłoniło, co by nacząć jeździć autem. Odkurzyłach prawo jazdy we szuflodzie, hop, zakupił mi auto. Od nowa po 20 latach uczyłach się jeździć. Kupili my takie, co by było mi nie żal, jak jera z trzaską. Ale jak to go dają, pierwsze koty za poty i Johanna jeździ do dzisio. Robert Kubica, że nie jest, ale jeżdża. Kryzys światowy i niepłacenie geltagu. W 2008 roku nastąpił kryzys światowy. W jednym momencie nasza huta mała panew w Ozimku i my jako spółka stracili 50% zamówień. Naczły się trudności z płaceniem firmom i ludziom. Geltaki były opóźnione i na raty, a przeca na tankszteli chcieli gotówka. Rachunki też trzeba było płacić, a ja postanowiłam, że jednak trzeba się ewakuować. Zwolniłam się stąd po 7 miesiącach. Szkoda mi było ludzi, z którymi się zaprzyjaźniłam, ale rzeczywistość ekonomiczna była jako była. Jako wielki plus zostało mi oczywiście doświadczenie, ale umiejętność jeżdżenia autem. Szkoła muzyczna i zmiana branży. Po zwolnieniu się w kwietniu 2009 roku szukałam nowej roboty. Wracając z miasta powiatowego, kaj jej szukałach, z głupot przez cufal wlazłach do szkoły muzycznej, bo oni dali ogłoszenie w Cejtungu, że szukają głównego księgowego. Wlazłach i miło pani księgowo Ania, będąca w bardzo zaawansowanej ciąży, mi powiedziała, że ogłoszenie jest aktualne, a ona się zwolni, bo jedzie do NRF-u. Na drugi dzień przyjechała na rozmowę. Spotkałam przemiłego pana dyrektora, bardzo życzliwego i sympatycznego, który mi zaufał i dał robota. Początki. Pierwsze, co musiałam zrobić, się durch uczyć, bo poprzedniczka miała wyjeżdżać, a ja nigdy nie pracowała w budżetówce. Ania była niezwykle życzliwą osobą, uczyła mnie nawet po wyjeździe do Niemiec. Ja kupowałam telegrosik i dzwoniłam do niej z pytaniami, a Ania pomagała. Nie tylko ona, i kameradki Ewa i Klementyna też były pomocne. Nie pozwoliły mi zginąć w tych papiurach. Najgorsza była inwentaryzacja, bo ja się nie znała się jak koń na gwiazdach na tych instrumentach. Pan dyrektor, zoty człowiek, eklerował mi co je co i jakoś ta pierwsza inwentaryzacja żech szafła. Fajne były bajtle we szkole, jak nie rozmiach zastępstwo i byłach w sekretariacie, to musiała kserować nuty. I jak dla mnie to było po japońsku. Często mówię tym bajtlom, że mają sprawdzić, czy wszystko jest ok, czy przy kserowaniu żeś coś nie uchlastała. Nieśmiałym bajtlom go dałach, że no tak groźnie wyglądą i że mają się nie bać, jak wchodziły zestrachane do sekretariatu. A one się wtedy uśmiechały i było gryfnie. Mistrz ciętej riposty. Kiedyś przyszedł ze swoją matulką i bratem, taki 10 lat mały krepelek, zapisać tego brata do szkoły i przynieśli podanie. Niezwykle urodny był ten synek i oczy miała wągle i czarne włosy. I jemu godą: Jeronie, ale ty masz piękne łoczka, choby wągielki. A rezolutny krepelek przyjął mu poza modela, patrząc mi prosto w oczy, powiedział pewnym, donośnym głosem: Wiam, wszyscy mi to godają. I już nie miała więcej pytań, bo wrodzono dziecięco skromność powaliła mnie na kolana. I tyle na razie wspomnień. Pyrsk.